Kubui Noh Chini Bubagra Kaijak Sinai Phiaba tabuk sumung khe haise chini bubagra ba bo dofhani bwri bai ba kaijak no bo kopal ka hamjak ba chini bubagra ni isiri ungno tabuk sungmung teba sayo bubagra ni mote hingkai bubagra sawi khnare mani kaisa interview hingkai to chung nukha a video clip rok narok nukhna nugya ko hingkai ang description a link dinai Bara Srai kok Saka Ras poribar ni Wngnai Brwi Belai maya ganang Wngnai Khairokma ganang Wngnai Nukhungno narkai mana Wngnai Tai bini nukhungni borno kok khnari mana Wngnai Projarokno kok khnari nargi mana Wngnai Tai bini Brwi ni nasilma kari Wngnai Belai heavy borok Wngnai ti bebak samung no khom Wngnai hinai chini bubagra ni naimani khaya bahai tabuk chini mote amahai bwri mane mana chini bubagra ba tabuk lukurok ni opinion hingke amahai tomung bubagra bwri naya hui kaijak khai amahai bwri mada mano kok ngha chini bubagra ni chongjak bwri rok tode tongna amoni bagi de boba puila sekang no lukurok no joto thum khudruk khlaiei sawi tong khaje bo buskang ni april talo hangkai deskapon kaijak sine chongmari paimani yaglo ani mote hingka kai bubagra ni chongjak bwri tongnai ani mote hingkai bini chongjak tongmani bagi no bo tini kok no kerak khlaiei bo lukurok no sawi tongo je ang kaijak sinai ini bo sawi tong tabuk lukurok ni sumu tawa chini borok dofhani Tripura jukdang khana aje bubagra ni chongjak ba ungya kheba kubui ni dofhani borok dang khana tabuk sungmung lukurok jung bini khugo khanaka yaphang khursawi samani je election paimani yagulo bo april talo kaijak nai bini ras mehelano bini nuyung maona bo kaijak sinai hisa ti nuyung ma amahai ke sajok jak nai hisa aro lukurok thangibo urnangya teike abo bebak no thiti khlai bai ka henai bo samani chung khanaka gatabo je nai tongnai joto o YouTube channel ni bisingtui o video nai tongnai nok share khlai redi tenro comment box thangi nor opinion chadi norok chini bubagra no bo dofani borok kaijak nani muchung Tripura juk bai na Bangali bai na Thurukjwk songni bai ras poribar ni bwri bai na foreign country ni bwri bai norok comment box thangi comment khlai sadi raja ba bini chongjak da ungkhana bo kaijak na himani nakheba bo bwri nai da kaijak no norok comment box thangi comment khlai sadi angrok ni comment no porinai amani yagla sung tewise video khlai lenai asuk no ti bubagra dakti no bini aimang no bo sopungi mantun bubagra tengno kaijagai bini family khasitun tamni hingki bini saksori ro ase hamya heni bo sawi tongo sini dopharok ni bagi bo samung belai no khlai tongo strong khlai asuk no jotno no Hambai bai